Ya. Nah, lalu anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur, anta misbah, dan lain sebagainya. Ayo, kada nih. Ini urang bemaulid nah, mukul terbang pulang. Mukul terbang haram. Dauh tu gonol pada terbang. Kada, salahnya tu di mana? Ayo kita bapanderan belalamahan aja, gogodoh di hadapan, kopi lawan berokoan. Nah. Ya Allah. Nah, buka Simtud Durar, baca sampai habis, memuji. Buka Diba, memuji. Buka Al-Azab, memuji. Nah, sekarang carii di maulid itu adakah kata-kata yang menuhanakan Nabi Muhammad? Kadada. Coba bacai dulu, jangan langsung, "Oh, ini salah." Baca, baca, baca dulu, baca. Baca dulu tunggal butingan. Nah, intinya memuji. Adapun utak dan hatinya telah asyik setiap saat dan waktu memuji Rasulullah. Kagum, salut dengan kehebatan, kebesaran. Apalagi baca manakibnya orang soleh, akhlak mereka begini, begini, begini. Allah, ya kita hebat Rasulullah. Nampak siarannya, nampak pelemnya, nampak kisahnya. Nah, kekagumannya dengan Rasulullah di saat ada waktunya mulutnya yang memuji. Mulutnya yang berkata. Di satu sisi lagi dia mendukung, "Allah, teruskan ya Allah. Tambahi terus kemuliaan, kebesaran kepada kekasihmu ini." Lalu nang Allahumma salli, Allahumma salli, sallallah, atau ya Rabbi salli, salli wa sallim wa barik, dan lain sebagainya bahasa itu adalah teruskan ya Allah. Lalu Allah menampaiakan terus kehebatan-kehebatan, inya semakin kagum. Siang malam utaknya, hatinya kagum, tapikir ja kadada handak minta dipuji. Tapikir ja kadada handak minta disanjung. Nah, mudahan kita kaya itu. Agar kita sadar bahwa kita ni kadada yang harus dibangga-banggakan. Kita hanyalah membangga-banggakan orang yang patut kita bangga-banggakan. Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Yalah. Insyaallah. Wajar anta syamsun, anta badrun, anta fid dunya imam. Wajar. Itu muntungnya ini gambaran utak dan hatinya. Sebuah gambaran yang keluar. Nah. Kagum Habib Ali dengan maulidnya, Ad-Dibai dengan maulidnya, Al-Azab dengan maulidnya. Turuti ai lagi. Nah, sekarang permasalahannya, salah apa yo urang memuji Nabi? Hi, salahnya di mana? Ni urang memuji lawan Nabi, "Pian tu Nabi ai pemurah banar." Salah di mana? Ayo ku betakun nah. Kalau ada alasan nang bisa kuat dan jadi pertimbangan untuk mengatakan itu salah. Ayo. Ayo keluar kan. Kalu ai ada. Kalau sudah memuji Nabi itu, puji terus, kagum tadi pang, Masya Allah aja kita hebat banar Rasulullah, hebat. Kada sekadar nang model dalam apa pikiran, kelihatan nyata. Fantalaqat baidatut taswir sampai an jamalin masyhudin bil ain. Ini kada mata kita nah, Allahu Akbar. Ini siaran, siaran tentang Rasulullah sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Kagum kita, hebat Rasulullah. Hebat kekasih Allah ini. Nah, sekarang nang kutanyakan, orang kagum, orang memuji, salahnya di mana? Wah, hati-hati, terlalu memuji kena menuhanakan. Siapa nang manuhanakan? Hadang dulu, bujur jua pang lah, iya bujur jua. Kalu pina manuhanakan, tapi siapa? Ini bubuhan nang paling bungul ja gin kada manuhanakan Nabi. Apalagi nang paling tambuk. Kadada nang manuhanakan Nabi. Basyaran la kal basyar. Wa nuran hayyaral afkar zuhuruhu wa bahar. Ya. Nah, lalu, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur, anta misbah, dan lain sebagainya. Ayo, kada nih, ini urang bamaulid nah, mukul terbang pulang, mukul terbang haram. Dauh tu gonol pada terbang. Kada, salahnya tu di mana? Ayo kita bapanderan balalamahan aja, gogodoh di hadapan, kopi lawan berokoan. Nah. Ya Allah. Nah, buka Simtud Durar, baca sampai habis, memuji. Buka Diba, memuji. Buka Al-Azab, memuji. Nah, sekarang carii di maulid itu, adakah kata-kata yang menuhanakan Nabi Muhammad? Kadada. Coba bacai dulu, jangan langsung, "Oh, ini salah." Baca, baca, baca dulu, baca. Baca dulu tunggal butingan. Nah, intinya memuji. Nah, seandainya pujian kepada Nabi, seandainya itu luar biasa, masih lagi tertinggal pujian itu dengan kenyataan yang dimiliki oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Jauh tertinggalnya. Pujian paling puncak sekalipun jauh lagi tertinggalnya. Pujian itu kadada apa-apanya dengan kenyataan yang dimiliki nang ada di kayah Nabi kita. Itu seandainya Tuhan kada menambahi rahmat lawan Nabi Muhammad, kada menambahi kemuliaan lawan Nabi Muhammad, kada menambahi, itu ja kita kada kawa memuji sepol-polnya. Apalagi ini Tuhan hari-hari, detik tiap detik manambahi tarus. Nah, kada kawa mambalap lagi di tikungan. Kada kawa. Nang kada ditambahi ja kita kada kawa mambalap, apalagi ditambahi, makin ai jauh tertinggal. Ayo, nah ya nang coba baca maulid, baca burdah. Itu muntung kita nang asal utak kita lawan hati kita nih asik memuji, melihat pang siaran urang nih asik, bagus, indah, bungas. Hati lawan utak nih kan kagum memuji, kagum memuji. Muntung nih gatal. Ya nang, oh, bungasnya, jangan tasiwara. Apa aja nang bini. Nah, kada sadar lagi bini di higa. Enggak kan? Muntung gatal. Ya jamalan qad tajalla fil masyariq wal magharib. Ini muntung gatal. Sudah dikat oleh ahli qasidah pemuji Rasulullah. Ma fauqa qadri Muhammadin illa hu. Nabi Muhammad tuh tetap hamba. Nang jadi Tuhan adalah Tuhan. Nah, buliki kah lagi? Nah, mun dibulik-bulik itu ada bunyi, ada rasa. Lipak, lipak. Nah, jadi Imam Ghazali dalam Ihya-nya memisalkan seperti cermin yang tidak ada lukisan dan tidak dilukis. Tidak ada lukisan dan tidak dilukis. Andak di mukanya ni lukisan, blak, becungul di ceramin. Hah? Ada lukisan, jelas cermin yang kenal dengan dirinya, behimat inya menolak, lain unda nang melukis. Dan ini bukan ampun unda. Kadadanya di awak unda kadada. Ni pang jurang, lain ampun urang. Nah, mudahan paham. Itu zaman Imam Ghazali. Zaman kita canggih sudah. Kada lukisan, TV bagarak. Nah. Kemudian lagi, wa ma kana kadzalika, setiap urusan hati, taqsuru anhul ibaratu, untuk menyebut dan mengesahkannya kada mungkin bahasa bisa menjangkau. Taqsuru, taksir, kada kawa, kurang kata-kata untuk sempurna membahas. Dusa ngalih ikam. Nyamanlah susu tu, jar. Nyaman banar. Kaitu ja buntung. Kayapa nyamannya? Nyaman ti pang. Nyamannya tu kayapa garang? Nyaman ti pang. Kada kawa. Paling pandir, paling kasar, paling puncak sudah, itu pun masih kada kawa lawan kenyataan. Hah? Nyaman ti pang. Habis dah tu. Kecuali nang meminum susu hanyar. Ya kah? Iya jaku, kita nih jangan coba-coba menilai orang dengan kita. Jangan. Jangan sekali-kali. Tesalah pintar ai. Urang dah keluar di Pal 18, mana situ kah, situ kah? Yalah. Melihat ikam, ikam nilai orang tu dengan ikam, kebiasaan ikam. Wah, ini pasti betutui. Tu ikam nang beisi langganan di situ. Ikam nilai orang dengan cerita ikam. Bila urang keluar di situ, pasti betutui. Tu ikam. Kada kawa luput kalau menilai orang dengan diri kita. Mun handak bujur, cek datanya. Takuni sininya. Bapa ke situ, munjun inya. Bujur jua kah? Nah, ya Allah, ngalih ai, masih gaya sorang tu nah. Gaya sorang lagi masih di bawah. Bujur jua kah? Maka kebetulan nih Pusleteng ini tabuka. Pulang, ayo. Bujur jua kah jinya tuh, tebuka tuh. Unda hanyar bakamih jinya. Padahal bujur kisahnya nih. Kada ada bedusta. Ya lah. Nah. Luput kalo menyangka kita membawa gaya kita. Ini makhluk lawan makhluk. Ini makhluk lawan makhluk. Ya lah. Kada usah ngalih. Aku maaf sedikit kada bagus bepender. Ikam suah lah merasakan kajungnya bini ikam tuh? Nah, itu aja sudah. Kawa ai merasakan asal jadi bini. Bilanya sudah jadi bebinian, tahu kajungnya bebinian. Ikam mati akal, kayapa bini tu kajung? Karena kada suah jadi bebinian. Ini makhluk lawan makhluk. Fakaifa billah. Jangan coba-coba mengesahkan Allah dengan gaya kita. Jangan. Nang fihi tadi, ba'dahu tadi, qablahu tadi. Hadang dulu. Ar-Rahman 'alal 'arsyistawa. Wuh, Tuhan mengetek di atas aras. Hadang. Ini yang berfirman Allah. Inya mengesahkan tentang dirinya. Hadang. Jangan coba-coba mengesahkan Allah dengan gaya kita. Jangan. Luput. Sampai ulama khalaf. Ar-Rahman 'alal 'arsyistawa. Istawa, memang Allah istawa 'alal 'arsy, tapi la ya'lamu kunhahu illallah. Selesai. Apa garis penghalangnya? Mukhalafatuhu ta'ala lil salaf, maartii menguasai. Tapi makna menguasai cucuk aja, Allah tetap mukhalafatuhu ta'ala lil. Yadullah fauqa aidihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Umpimpah. Jangan coba-coba maartii makna yang Allah sendiri berfirman, "Yadullah fauqa aidihim." Allah berkisah tentang dirinya bahwa dirinya punya tangan. Jangan utak kita memaham itu tangan nang kaya kita. Luput. Luput. Nah, kaya apa lagi sudah ku nyambat. Salaf menafsirkan, khalaf menafsirkan. Ya kah? Nah, apa tafsir yang menyelamatkan segalanya? Mukhalafatuhu ta'ala lil fawwidhu warum tanziha. Satu, awwilhu. Bisa ditakwilkan yadun bimakna kudrat, au fawwid warum tanziha. Tapi tanziha mukhalafatuhu ta'ala lil, Allah baisi tangan tapi kada kaya nang baharu. Pokoknya nang tahu tangan tu kada kaya ini, lain. Maka jar ada hadis Tuhan bejeriji, bungul ini. Nah, jangan ikam kada kawa memaham Allah dengan gaya ikam. Kata Imam Al-Ghazali, nyawa handak mengartii Ar-Rahman alal arsyistawa dengan sebenar-benarnya, nyawa kada kawa. Itu urangnya mukhalafatuhu ta'ala lil, kada usah nang Ar-Rahman alal arsyistawa, roh haja nyawa kawa lah membicarakan, jar Imam Ghazali. Roh haja. Artinya jangan kita menafsirkan tafsir itu dengan utak dan gaya kita. Tasalah. Iya, kita nang hari-hari ka 18 betutui. Langganan kita ada di situ, angsulannya aja banyak. Nang dibariakan. Tapi urang belum tentu seperti kita. Walaupun inya hampir mendekati sudah seperti kita kelakuan, tapi belum tentu inya punya cerita. Nah, oleh karena itu, ya julun bahari abah memadahi kita, ya kah? Nak, jangan bulik tengah malam, subuh bulik. Kita kada pernah mengenal, kada pernah makrifah, kada pernah paham dengan kata-kata abah. Dah. Saat kawin dan beranakan, baru terucap kata, bujur jar abah bahari. Tapi pas jadi abah, hanyar makrifah, hanyar merasa. Ya lah? Waktu lagi kakanak, kada pernah nang ngaran panderan abah tu levelnya kada kawa kita paham. Dah, kada kawa. Lagi kita kakanakan kada pernah paham lawan level abah. Tapi saat kita jadi abah, terucap kata, bujur sekalinya. Sekarang, selama-lamanya kita kada pernah jadi Tuhan, tapi wajib memahami Tuhan. Maka orang yang dibari makrifah oleh Allah Ta'ala sangat luar biasa. Modalnya makrifah mukhalafatuhu ta'ala lil hawa. Bergaul dengan Allah modalnya husnudzan. Itu modal. Allahnya kaya apa? Mukhalafah bisa ya. Bapak, apa gerang nang digawi sidin hari-hari ini? Semenyaan mengandung hikmat. Nah, husnudzan ini yang membuat kita kaya pinandu lawan Tuhan. Kaya mengerti lawan Tuhan. Seumur-umur kita kada pernah jadi Tuhan. Tapi mampu mengerti Tuhan, mampu memahami Tuhan, maka orang itu luar biasa diberi anugerah oleh Allah. Nah, oleh karena itu tadi, anak kada pernah ngerti dengan kuitan karena level kekanakannya. Saat dia jadi orang tuha, baru baucap, bujur, hanyar makrifatnya. Karena inya jadi abah. Dari karena itu, masalah di akhir zaman, bakti kepada kedua orang tua itu adalah sesuatu yang sangat susah dan luar biasa. Terus langkah bijak jadikan solusi, kitanya sebagai kuitan harus meridhoi akan anak kita. Dengan alasan kita pernah lagi masa muda yang kada pernah mengerti pahaman urang tuha. Nah, ketika kita jadi urang tuha, kita akan membayangkan kita masa muda. Terus, urang kada pintar, kakanakan kita. Kita orang nang sudah pintar. Apakah orang yang kada pintar harus bakti kepada yang pintar, atau yang pintar yang meridhoi kepada yang kada pintar? Kira-kira nang tercepat kawa diamalakan adalah si nang pintar meridhoi lawan nang kada pintar. Ya. Jadi bila anak nakal banar, bilang kada kawa, ya Allah. Heh, longor kepala mikirakan inya aja. Apa? Datangi Allah Ta'ala. Artinya berdoa. Nak sembahyang, mucil. Nak jangan ini, mucil. Jangan ini, mucil. Tuhan, hambamu menyuruh, inya kada maasi. Hambamu melarang, inya kada maasi. Ulun ni menyuruhi Tuhan ai, inya kada maasi. Ulun melarang, inya kada maasi jua. Ulun memaafkan dan meridhokan. Sekarang ulun datang kepada pian, harapan ulun satu, ridhoi inya. Maafkan inya. Apa kata Allah? Mun nyawa ridho, unda ridho. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad dalam Nasaihid Diniyahnya. Nah, mun sudah Allah ridho lawan anak kita, insya Allah selamat. Amun mengharap inya bakti dan menunggu dan menunggu, kapan? Kapan? Ya Allah, untung kalau kawa maamalakan kaini, qu anfusakum masih jalan. Masih. Iblis sudah menghancur baktinya anak kepada kuitan. Sekarang tugas kuitan meridhoi anak. Mun nang ini sawat dihancur iblis jua, wassalam. Sebuting jalan sudah hancur, sebutingnya pulang hancur, pas ai motor kada kawa lewat. Nah, itu. Paham kah? Jelas lah. Nah. Mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhanahu an hajabaka anhu. Ini adalah nasihat lagi dari Ibnu Athaillah kepada kita. Mimma yadulluka ala wujudi qahrih. Setengah daripada tanda. Tanda itu yadullu, menunjuk, ka, akan engkau, ala wujudi qahrihi subhanah, bahwa Tuhan itu hebat dan kawa beindah. Mintu aja ah, ku maartii. Hebat banar Tuhan tu, kawa beindah, itu hebatnya Allah. Di antara indah dan kada handak kawa beindah, an hajabaka anhu, yadulluka ala wujudi qahrihi an hajabaka anhu. Annahu hajabaka anhu. Minta. Tumbang tumbalik dah guru ai. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Handak banar meingat Allah. Handak banar memusyahadahkan Allah. Tapi kada mau, kada mau. Hatan Tuhan kita nih, kita nih kada kawa meingat Tuhan, kada ingat pun kita tembus jua jalan situ. Hatan kada ingat deh, jar kita, jar kita. Ini tanda Tuhan hebat, kawa beindah. Hebat kita Tuhan nih, kurang apa lagi sudah. Hebat. Siaran nampak, ya sawat unda kada melihat, berarti bila sidin beindah, kadada nang kawa membuka-bukanya. Hebat ja kita Allah Ta'ala. Jadi hatan kabul doa, kita melihat kehebatan Allah. Saat kada kabul doa, kada tadinding tetap. Hebat di kita Allah Ta'ala. Jadi kehebatan Allah tuh jangan muncul hatan kabul aja, hatan kada kabul tuh. Hebat pian nih. Doa-doa wali sudah. Kita memotokopi doa wali sudah. Doa ini doa wali sudah. Kurang apa lagi? Doanya kada malang-alang. Maka bidang wali nang memasani kita, nah, bila nyawa berdoa nang kaini, nah lah, gelabakan malaikat turunan mengabulakan doa nyawa. Sudah, mangkat datang. Kada sing kabulan. Jadi kita. Nah. Nah, makin kagum kita lawan Allah. Makin kagum, maginlah memuji. Nah, hatan Allah Ta'ala belum mau menampaikan dirinya, belum mau itu pun kisah Allah Ta'ala yang kita lihat. Allahu Akbar. Jadi jar kita, dasar mun sidin beindah nah. Jadi kita tuh sebenarnya melihat Allah baiih lawan melihat Allah beindah. Jadi mun hatan kada ingat tadi nah, kada kawa, kada kawa ingat. Jadi jar kita, dasar nih sidin beindah. Berarti sama ai melihat Allah sudah. Melihat sidin beindah. De, jar Tuhan. De, jar Tuhan. Jadi jar kita, eh. Mimma yadulluka, jadi dalil jua, jadi kisah jua. Apa kisah yang nampak di mata hati kita? Ala wujudi qahrih. Tuhan hebat. Napa kehebatan Allah? Qahhar, kawa beindah. Masya Allah, Masya Allah. Jadi bahasa mun bereramian kaini nah. Allah becungul hebat, Allah bersembunyi hebat. Maka ting ja hilang, ting ja cungul, hebat ja kita. Nah, jadi teruskan berjalan. Jangan putus asa. Bahwa ketika Allahu Akbar, hati kita masih belum sempurna, belum kawa ingat, belum kawa musyahadah, kita sadar. Kita sadar sesadar-sadarnya, Tuhan maha hebat. Buktinya hebat, harusnya melihat, tapi sidin kawa bersembunyi. Nah, harusnya melihat, tapi sidin kawa bersembunyi. Jadi jar kita, nah Tuhan ai, kaini kah lagi sama sekali nah. Ya kah? Nang kedua, kita harus sadar apa salah kita. Mungkin channel kada pas. Mungkin. Nya mun radio tuh, mun channelnya tuh pas, suara bagus, bersih. Mun channel ke pinggir ja sedikit, itu suaranya model geregesan. Model dahanu di sini mangaji, bedangdut sebelahnya pulang. Nya channel kada pas. Tapi mun bek channelnya pas, biasanya. Tapi hukum adat semalam sudah kalo mengaji. Ya lah, ya lah. Satu, tidak berlazim-laziman. Kalu pang bila ada sebab, ada akibat, pasti ada. Biar ada sebab, bisa ja kada. Nah, nang bisa kada tuh kita kagum jua lawan Tuhan. Lading ni mun digayatakan pagat, sakalinya mun digayatakan kada pagat. Hatan pagat melihat kekaguman Allah, hatan kada pagat melihat kekaguman Allah. Kadada, kadada, kadada apa-apa. Puang tis pagat, hebat pian. Eh, kada pagat, dasar hebat. Hebat ini mana? Kawa beindah. Ladingnya landap. Gulunya gulu bubujuran, kada patung nih. Mun patung kayapa manggayatnya? Lamah. Kada pagat. Nah, jar kita, hebat pian. Hebatnya di mana? Kawa beindah. Jadi yang penting tu kan melihat dan mengagumi Allah. Pokoknya pikiran positif aja tuh. Ya, makam tadi mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis lawan husnudzan. Jadi bebinian berdoa, "Ya Allah, mudahan ulun betianan, ya Allah, mudahan ulun betianan." Kada mau bangkak-bangkak parut. Jadi jar kita, "Ya Allah, terima kasih. Walaupun pian kada membari anak, tapi pian memperlihatkan kehebatan pian. Kelihatan ulun pian hebat. Nampak jelas pian tuh hebat." Apa aja Tuhan hebatnya unda? Kawa beindah. Ulun guyang, pian kada gugur. Aturannya nih guyang pohon nah, jangan buahnya wariknya aja gugur. Ini kada, buah kada gugur, warik kada gugur. Berarti kan harat banar. Jadi kaitu tuh, jadi asik lawan Tuhan tuh. Kada papa Tuhan ai. Bujur jua kah jar Tuhan. Nah. Kada papa Tuhan ai jar pian kada kawa. Bujur jua kah jar Tuhan. Bujur-bujur tuh Tuhan nah, ya Allah ulun nah merasa nah bahwa pian kada memberi anak tapi pian memberi kehebatan pandangan, pian menampaikan pian makasih, makasih ya Allah beri kami makrifat melihat kehebatan pian. Lalu saking asiknya melihat kehebatan kada keingatan lagi nang lain. Jadi kada kabul tuh jadi asik. Nah, masya Allah, masya Allah. Ih, logikanya, adatnya maksudnya tuh. Asa kabul aja pang. Tapi kenapa kada kabul? Apa? Jangan batakun kanapa. Kanapa yu ja kada kabul? Nah, kada pinandu kah? Ada paham lah? Ujar Tuhan, unda harat. Nggih, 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 nggih. Nah. Kada ingat ulun, kada ingat. Nah, mudahan, mudahan. Masya Allah. Qul ya ayyuhal kafirun tu 50 tahun sudah maamalakan. Lima kali sembahyang, qul ya lawan qul huwallah. 50 tahun. Kenapa hari itu kada batamu di lakung? ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. Jadi kita nih hatan itu tuh nah, harat banar Allah Ta'ala nih menahaniakan nih nah. Kada ingatan apa sambungannya nih nah. Padahal 50 tahun pokoknya subuh, juhur, asar, maghrib, isya. Qul ya, qul huwallah sampai cucu tuh kasap. Pasti qul ya pulang. Kasap cucu. Kenapa hari itu ولا أنا عابد ما عبدتم? Saat kada kawa menemuakan lakum, makin dia melihat kehebatan Allah. Kawa beindah. Nah, cuma bilanya hatan imam masih ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Jangan ditagur-tagur. Kada boleh. Kecuali sidin beranai. Lakum. Lakum. Dinukum. Dinukum. Waliyadin. Waliyadin. Kena pulang sini. Kada ingat ini akhir kah kada kah? Jadi jangan di ujung. Tuntung dah mamai. Jadi di ujung sana. Ih, apalagi nang dihadangi. Timbul bapanderan. Allah. Hafal qul ya. Kada gagampangan. Allah memang yang kuasa. Allah. Dalil adat biar ada sebab belum tentu ada akibat. Soh bersalahan, soh kada mencungul, bulih kada jadi. Nah, jadi amunnya imam ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Lihatakannya. Lihatakannya sidin menyiksa diri sidin jua. Apa gerang kada mau minta lajari. Jaka beranai nyaman urang melajari ni kada. Ada mama husnuzon berataan. Mungkin sidin lagi asyik memusyahadahkan makna itu ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Nah, batang beranai hanyar lakum tu gin kasek jikir lah. لكم دينكم ولي دين. Kena pulang sini. Ya menagur imam diliati situasi. Nda bujuran kena kadang-kadang imam lagi hang, lalu tertinggal kunut, subhanallah jar kita, tegana sidin. Maka maantara nih, berdiri betul kada, sujud kada. Handak sujud pang sudah, subhanallah jar makmum. Pikir sidin salah unda ni apa? Kunutnya ja kada ingat sidin. Kan Jaka diingatkan judulnya, lalu ditagur, babila handak mangambalikan ingat. Jakanya kunut, sadar sidin. Ini managurnya kan subhanallah. Kinayatun kalo tuh. Ada maksud sama mamadahakan subhanallah tu kunut. Entahlah, pahamlah sidin. Sidin jaka diingat. Nah, jar sidin. Iya nang maulah gatal muntung makmum ni. Kunut, kunut. Ya ta. Harusnya imam bila sudah kada ingat jua, sujud ai lagi. Jangan nang pina, nah. Sujud jan tatahu muha. Sujud. Yang nah, makmum pulang, makmum nih. Melihat imam sujud, syukuri. Mamalar subuh ni talaju sikit. Subuh. Sudah. Mangalih mempermasalahkan nang itu. Sujud, apalagi sudah dahi, telapak tangan, batis, lintuhut, anggota anu nih, apa, batis, lintuhut, telapak tangan, mun dahi, anggota sujud sudah napa? Berikit di wadah pesujutan, kada boleh lagi membuliki kepada nang sunat karena sudah tegawi nang wajib. Jadi mun kapala dahi balum manu, iya nang lalu bingung sidin. Nah, ini bingung sidin. Apa salah unda jar sidin nah. Langsung. Hah? Ya Allah. Sidin ja kada ingat. Lain kaya not, not. Kan jadi dilihat situasi jua. Kadang-kadang orang nang tahiyat awal tuh, dah anu kada ingat kalo dirinya, subhanallah, jar kita. Sudah terdiri tuh, jadi tetagur lagi. Babahayanya bila babulik, awas ikam. Inya sudah tegawi nang wajib. Iya kalo. Bila imam sudah sujud, mandak dahi, mandak tangan, mandak lintuhut, manjiriji batis ini sudah. Subhanallah, jar kita. Bangkit sidin, batal. Apalagi sidin basuara, tahu ai aja sidin. Kena. Aduh. Aduh. Nah. Ittafaqat maqalatul arifina wa isyaratuhum wa mawajituhum. Telah sama pendapat, baik ucapan, baik isyarat, kata-kata yang kada terang-terangan, dan mawajid perasaan mereka. Siapa? Arifin. Ala ma dzakara, atas pahaman. Dzakara yang hanyar tadi disambat, mimma yadulluka tadi, ala wujudi qahrih an hajabaka anhu. Min bayannya ma, annama siwallahi adamun mahdun. Bahwa sesuatu yang lain dari Allah itu selama-lamanya tidak pernah ada kesah selama-lamanya. Ya. Nih, cucukan banyu. Asal kadada. Betul lah? Asal nih kadada. Ya lah, kadada tuh pang. Lalu ada logikanya. Kada mungkin yang kadada menjadikan dirinya. Bujur lah. Si nang kadada ni nah, maulah menjadikan dirinya. Kada mungkin. Berarti bila inya kada kawa menjadikan dirinya, jangan umpat bakikesah dulu, sorang kada umpat bagawi, kada umpat menjadiakan. Tang cungul. Ya lah? Cungulnya ini berarti ada karena diadakan oleh orang yang sudah ada. Nang sudah ada. Kada mungkin adanya ini dijadikan oleh dirinya, karena apa? Asalnya kadada. Ya lah? Paham nggak? Yakin kita? Ulun ni nah. Asal kadada. Cungul ulun. Secara logika akal, kada mungkin ulun menjadiakan diri ulun. Asalnya, sababnya apa? Karena asalnya kada baik. Berarti ulun kadada kesah. Bujur kah? Mbah, terus cungul nih. Ini cungul nih jadi cungul kenapa? Dijadikan oleh urang. Yang urang itu sudah ada. Kenapa inya menjadikan? Tentu inya menyiarakan kesah dirinya, bukan diri kita. Jadi wujuduna billah, wujuduna minallah. Mudahan paham. Nah, kada mungkin barang nih kadada. Lalu ada, kada mungkin nang kadada nini maolah diri jadi inya adam, adam selawasan. Dasar kadada kesah selawasan. Selawasan kadada kesah. Kenapa? Inya kadada asalnya. Jadi nang ada ni pang lain kesah nang kadada ni. Lain. Ada ni kesah nang mana? Kesah urang nang sudah ada. Itu nang dikesahkan di ada sini. Bukan nang kadada ini. Ini pang tetap pi ada ni. Tetap pada kadada kesah. Tetap. Kullu syai'in halikun dawaman. Bukan hanyaran kada. Hanyaran kada. Jadi lalu terus nang kita ini ya siaran urang. Ini kan kayak TV. Nah, siaran urang. Urang menyiarakan kesah urang. Jadi kadada kesah sorang. Jadi TV nang alim menyadari bahwa di dalam TV itu ada siaran tentang ini dan itu. Ujar TV, ini lain kesah unda. Titik kok. Min haitsu dzatihi. Dengan sekira-kira memandang dirinya yang asal, yaitu asalnya kadida. Kadida. Bisa. Terus, la yusafu biwujudin ma'allah. Tidak boleh disifatkan diri nang kadada asalnya tadi dipadahakan ada kesah ma'allah, beserta kesah Allah. Nah, ini mahampirkan paham aja. Nah, bertiga, kitab, banyu, tisu. Tisu, banyu, kitab. Kitab seperti Allah. Ini kadada asal. Allah ada, sudah ada. Allah sudah ada. Lalu bekesah Allah nang sudah ada nih, inya ada inya. Mana kesahnya? Tung, tung. Ya kah? Diadaakannya nih nih. Nah, ini kita asalnya kita nih kadada ya ini nah. Nih, asalnya nih kadada. Nang kadada nih ini tidak akan pernah mencungul ada untuk selama-lamanya. Nang ada ini bukan nang kadada tadi. Nang ada nini adalah diadakan ulih yang sudah ada ini. Jadi ini berhubung ke sini, bukan ke sini. La yusafu biwujudin ma'allah. Kada boleh diumpat-umpatakan kisahnya dengan kisah Allah. Dak, kada boleh. Jadi siaran nang di dalam apa? Di dalam ceramin tadi nah, handak lukisan subarangan kayak ini nah. Nang di dalam ceramin tadi sahama-hama kadada kisah ceramin dilukis tu kadada. Ceramin dilukis, ceramin kada bisi lukisan. Nang bujur bisi lukisan nang di luar ceramin. Nah, jadi mintu aja. Tuhan ada. Dan nampak Tuhan itu ada dengan adanya alam semesta. Adanya alam semesta menyiarkan adanya Allah. Titik. Tidak pernah menyiarkan lain pada Allah Ta'ala. Mun lain pada Allah Ta'ala kadada nang disiarakan, berarti ghairullah adamun mahdun. Ma siwallah adamun mahdun. Cari aja di mana-mana nih nah, nang nampak kisah siapa? Nang nampak. Qala ba'dul arifin abal muhaqqiqun. Kada membenarkan oleh orang yang sudah sampai, ayyashhadu ghairallah, bahwa mereka memusyahadahkan, menonton, melihati kisah yang lain dari Allah. Aba, kada dibenarkan, ditolak dan kada dipercayai oleh mereka. Pokoknya kisah-kisah seberataan ini dilalahnya ilallah, la ila ghairih. Jadi mintu aja sudah, masya Allah, kita hebat Allah Ta'ala, hebat, hebat. Kada ada kisah yang lain, kada ada. Kenapa jadi kada ada? Lima haqqaqahum bihi. Karena sesuatu haqqaqa yang membuat dan menyebabkan mereka mantap bihi dengan sesuatu tadi. Apa sesuatu nang menyebabkan mereka jadi tahqiq, nahap, sampak? Min syuhudil qayyumiyah wa ihatatid daimumiyah. Karena mereka telah melihat dan meyakini bahwa adanya alam semesta ini mengesahkan adanya Allah. Bahasa Banjarnya urang bahari tu menyimpulakan nang ada-ada ini kisah ada Allah, itu aja. Nang ada ini, nah, ini kisah Allah ada. Nah, apakah Allah belukup di sini? Mustahil. Apakah Allah iya ini? Mustahil. Ittihad kada, hulul kada, tapi nampak. Ya sama TV tadi. Apakah artis belukup di TV? Mustahil. Apakah TV iya artis? Mustahil. Tapi nampak. Apakah pencok iya bibi? Tabungas bibi pada pencok. Wa ihatatid daimumiyah. Nah, sama. Jadi qiyamnya, qayyumnya Allah, lalu berdiri dan berhajatnya hubungan. Jadi kisah alam ini kisah Allah, itu aja. Kisah alam nih. Jadi melihat begarak kisah Allah, melihat bediam kisah Allah. Allah menggarakakan, mendiamakan, nah, nampak banar. Kita kada ada umpat bekisah siaran ni, siaran apa gerang? Siaran Allah, mengesahkan tentang Allah. Bisa sudah. Siapa nang menyiarakan? Nang nampak, nang jelas, nang menyiarakan lawan kisah Allah nih, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Wa ma'a kauni ma dzukir adaman. Saat keadaan inya sebenarnya kededa, fahuwa hijabun anillah. Kenapa jadi sampai kada melihat tetap lawan Allah? Padahal dinding kadada, kenapa kada kelihatan Allahnya? Karena Allah bilang. Nah, ini jaka misal menghampirkan paham aja. Jadi lihai dan hebatnya Allah bisa betajalli, bisa bersembunyi. Zahirun wa batin. Itu aja. Hebat kita Allah Ta'ala nih. Fa innan nas la yashhaduna inda nadharihim lil akwan illa hiya. Karena manusia secara umum kada memandang ketika memandang kepada alam, melainkan nang ada tu hanya kisah alam. Wala yusyahiduna mukawwinaha. Dan mereka kada tambus memandang kepada nang menjadikan itu alam. Ma'a annaha la wujuda laha. Padahal si alam ini kadada kisah, kenapa harus dikisah-kisahkan? La wujuda laha. Harusnya melihat langit, kontak langsung mengisahakan Allah. Harusnya melihat iwak, kontak langsung mengisahakan Allah. Kenapa? Karena nang cungul ni kisah Allah, bukan kisah yang lain dari Allah. Masya Allah, Masya Allah. Kita ni kaasikan lawan spion pang. Jadi kada melihat lagi lawan Acil Irus dalam spion tuh. Itu aja. Jakanya nah, di lawan spionnya pang. Nah, bisa jua spionnya guru ai lain arah. Lalu camuh. Jadi mun urang tang nampak Acil Enor di dalam spion tadi, wah, sampai inya kada tahu spion tu berapa ukurannya, berapa lebarnya, inya asik melihat Acil Enor. Di mana? Dalam. Apakah Acil Enor bersembunyi di situ? Mustahil. Apakah spion ya Acil Enor? Mustahil. Terus kelihatan sudah. Enam. Aturannya kadada dinding guru ai, kadada dinding tu kadada. Berarti masalahnya tinggal ada yang disebut dengan qahrullah subhanahu wa ta'ala. Wal wujudu, kisah yang sebujurnya, innama huwa lahu subhanahu, bujur-bujur nang nampak kisah, cerita, mau kesugihan, kealiman, kehebatan, dan segala-galanya, cerita itu innama huwa lahu. Ma sudah innama babawa huwa pulang. Itu mun paham sudah bahasa Arab tuh. Innama huwa, huwal wujud lahu subhana. Hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Naik ke situ gin dulu. Mudahan Allah beri taufik hidayah. Mudahan Allah pahamakan. Wallahu a'lam bishawab.